Bonjour tout le monde, nouvelle vidéo sur un bruitage. Bruitage de placard de cuisine. Alors là c'est un peu fort. Maintenant bruitage de placard de cuisine quand on referme doucement. Voilà, et un peu plus doucement même. Voilà. Et quelqu'un qui est énervé, qui ferme un placard de cuisine super fort. Vous voyez? Voilà, vous voyez? Ça c'est bruitage de placard de cuisine. Allez, salut les amis. Ciao.